añár Malik. Ó doyar sagor, Allah, añár gunar zuna zai, tui rahmotor házara ruza maf gorí diyos. Añára guná goijjí dé ri, tui zodi dhekka mari felaiya dos, añárattú zaibar honó doroza nái. Ó Allah, tui añárare zodi gunagar goi duniyait Ruáingga hoi dhekka marer, bacá añárattú kiccú nái. Tui zodi dhekka mari felai dos, ar honó doroza nái. Ó Allah, tui Allah, tui bade añárattú kiyó nái. توبوا إلى الله توبة نصوحا. خلقتني وأنا عبدك، لا إله إلا أنت. Ó Allah, añárar zibonor guná maf gorí de, Allah. Fura duniyar musolmanor guná maf gorí de, Allah. Ó Allah, héçe kessú forbacot, bidecot, ar kessú górot asé. Ó Allah, hás gorí zará forbacot, Soidullah bái Muhammod Nur, bifod afottú hefazot goris, Allah. Ó Allah, zedún forbacor mazé, ó kolima wala bái boin, dinot óile gamor fura furi ham gore, raitta gúm zaibar zaga nái. Ó Allah, tui asan gorí de, Allah. Ó holizar forbaci bái, ó adoror kolima wala bái boin, ó Allah, Malaysia mazé, Saudi Arab sali obosta, Malaysia sali obosta, hás gorí Malaysiat dina din bor gamor fura felai ham gorí, hazinna óile bát ranibar suzuk nái, tákibar zaga nái. Ó huzur, ki guná goijjí de? Arkanor mazé cánti no far, Mog zalemor karone. Baci furi Malaysia ailam, eçe yó cánti nái. Rodor gamor fura felai ham gorí, dóra háile ziyolot. Ó Allah, hás gorí zedún forbacot Malaysia, ziyol hánor mazé dóri niyói. Ó Allah, sorkar bahadur, sorkar hedayot di, dilor mazé raham, raham golai di asan gorí de, Allah. Ó Allah, házar fuziyan guzorer baba nái. Házar bibi rasta gáte guzorer zamai nái. Házar zamai guzorer bibi nái. Házar fuzi guzorer bamma nái. Bifodot ziyol hána zedún asé, hálasi gorí de, Allah. Arkanor mazé zedún zalemor zulumot asé, kudurotor át di hefazot gor, Allah. Folostinor musolmanore tui gaibottú nosurot bebosta gorí de, Allah. Ó holizar Iran, Iran. Ó Allah, Iranor foujore jongo Bodoror moton kuwot bebosta gorí de, Allah. Ó Allah, Iranor asmanottú modot bebosta gorí de, Allah. Ó Allah, Arkanor zedún mujahed eçe asé, Arkanot asé, bair decot asé, fottí mujahedore imanor kuwot bebosta gorí de, Allah. Ó Allah, añárar bútore insa, hasorot, ohonkar bari gorí felai. Añára honó gurup nái, gurup nái, beggín kolima wala bái. Ó Allah, añára beggín kolima wala bái. Sina sina buk bazai ek guruf ek dol banai Arkanolla toiyar gorí de Allah. Zará Arkanot asé, eçé asé, ki ki laibo asmanottú bebosta gorí de Allah. Ó holizar Arkan, ó holizar buru Arkan, ó holizar Arkan, holizar Arkan, Arkan. Ó holizar amar de, no zani tore hotte fai. Ó Allah, tor Baitullar mazé toba gorir, zibone guná gorbo na. Añárare maf gorí de Allah. Añárar Arkan azad gorí de Allah. Zalemore dóngco gorí de Allah. Allah, mujahedore bizoy gorí de Allah. Allah, hodún añárar ma boinain zalemor átot asé. Mog bagi át dette rone, ma boinaindore Mog bagi agat goredde rone. Ó Allah, tarár bútore tor Kuran asé de rone. Tarár zubane tore dhak mare de rone, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Endilla endilla ma boinaindore beimane át dette tui zage tákis Allah. Ó asmanor malik, zominor malik. 16 lak Ruáingare boiçar mazé hába faredde malik. Daruga sára gecor thangi foóñsa faredde Allah. Tui saile faribi, tottú samanor furon nai. Ki ki laibo mujahedolla bebosta gorí de Allah. Añára beggúnore mujahed banai de Allah. Góre góre mujahed toiyar gorí de Allah. Ó Allah, ki guná goijjí de nize no zani. اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. Ó Allah, iman zonore Arkanolla mujahed banai de Allah. Ó Allah, Busidor Rasidor 76 membar fattór gila ma boinaindore zulum goijjé de, irar bodola lebolla bebosta añárare gorí de Allah. Ó Allah, tor hañsé toba gorir, añárar mobailottú guná bair gorí de Allah. Mobailottú guná bair gorí de Allah. Añárar górottú guná bair gorí de Allah. Añárar mobailore Kuran wala, 6 lombor wala, añárar mobailore, ó Allah, Kuran wala mobail banai de Allah. Añárar fuaindore dindar banai de Allah. Ma boinaindore pordawala banai de Allah. Añárar góttun gibotor guná, TikTokor guná, Facebookor guná, ó Allah, mobailor guná, añárar górottú bair gorí felai, Kuranor abas, tahajjudor handa salu gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí ma boinainde no buzé, ó holizar ma boin. E koboror mazé mobail no zaibo. E koboror mazé cunar hambul haru siyol no zaibo. Anti nottul no zaibo. E koboror mazé fetir wansat no zaibo. Sada ekkán hor berai lenda gorí zoror mazé sibi dóri koborot dibo. Holizar zamai no zaibo. Adoror zamai no zaibo. Baba fuzi no zaibo. Ó holizar kemforor ma boin. Hara sale mobailot guná goros. Hara sale TikTokot guná goros. Hara sale Facebookot guná goros. Hara sale wifi solai solai guná goros. Pass, MP fori guná goros. E mobail fuare no zaibo, fuare no zaibo. Aijja óite mobailor guná delete gorí di Kuranor awaz cúru goró, hañdó, hañdó. Ó Allah, tui añárar maa boinaindóre hañdóiya banai de, Allah. Añárar maa boinaindóre Kuran foróiya banai de, Allah. Zamai ki jinis buzíyore, zamair hédmot gorí gorí jonnot loibálla toufik de, Allah. Añárar zindigire Allah Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zindigi banai de, Allah. Ó Allah, zibone ekbar, ó Allah, tor Baitullah zai saitam, Hajar Aswad summa ditam, ó Taifor moidan Modina zai tor Rosulore salam ditam, ekbar óile kobul gorí lo, Allah. Ó Allah, aijja óite fañs wokto nomaz, ó Allah, Kuran telawot, tahajjud wala hañdóiya banai de, Allah. Añárar dilor bútottún, ó Allah, holizar bútottún Brazil, Arjentinar beimanor, munafekor, Kuranor ducmonor muhabbot bair gorí felai Rosul, Abu Bokor, Usman, Umar, Ali roziyallahu ajmain, Rosul edde sahaba keramor muhabbot dizen torika wala banai de, Allah. Ó Allah, hás gorí añár zaza Imam Husenor, ó Allah, Kuranor mahfil, ó Allah, añár zaza Sohidullah, ó Allah, Muhammad Nuror e mahfil iyanore nejator usila banai, fura ummotor zoriya banai kobul gorí lo, Allah. Ó Allah, añár name nam Hozrot Imam Husen roziyallahu anhur name nam. Añár zaza Imam Husenor, ó Allah, usila loi Kurani mahfil. Ó Allah, ó Allah, ekzon zaza Sohidullah, arek bái Muhammad Nur, ó Allah, arek bái Abu Taleb, arek bái Yasir Arafat. Ó Allah, ó Allah, tarare ettefak, ettehad bebostá gorí de, Allah. Ó Allah, uggwá Abul Afa buli nam. Ó Allah, Abul Afa, Yasir Arafat, Abu Taleb, Muhammad Nur, Sohidullah bái. Ó Allah, zodi biyar imma górot, tosilarar hoctó far, cofa gorí de, Allah. Hamel ola bacca feçot asé de maa boinain táibo, asan zada alazi gorí de, Allah. Hospitalor mazé hodún báiyain boinain dor forar, cofa gorí de, Allah. Ó Allah, hás gorí añár zaza Imam Husain, añár dhain sáñte, bam sáñte, dini dhagottún nai. Ó Allah, añár fuar gaar mazé beimanor restail, añár bouwor gaar mazé beimanor restail, añár zerfor gaar mazé beimanor restail, Kuran nai, tahajjud nai. Ze thaimor mazé tui dhak maros, "Ala min mustagfirin fa agfir ala." Ze thaimor mazé dhak maros, "Ó holizar banda amar, asone gunagar asami, maf gorí dibálla aiccí." En thaimor mazé raitor 1ta 2ta baze, bol kéla sai duanot tuai gúm zai, tahajjud nai de nai, fojoror nomazor suzuk nai. Ó Allah, tui añárare zali faribi, hedayotor malik. Ó Rahman, doyar bandar. Hozorot Umarore hedayot di lidar banai de Allah. Hozorot Abu Sufyan roziyallahu anhure lidar banai de Allah. Hozorot Usman bin Talha roziyallahu anhure lidar banai de Allah. Añára beggúnore cóitanor duattún basai. Ó Allah, moutor ottór mazé nomazor obostát, Kuran forar obostát, tahajjudor obostát, zikiror obostát, ó Allah, tui razi ódde obostár mazé, ó Allah, molokul moutore di feçai zari gorí dis, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, Allahumma amin, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.